Ma in fazin trêre sé din, la machoire se démonte tso pou é risque de renonsi a ti lé bon bocon. L'é po sa qu'on l'a invintâ lé ratali, que son to comin dé petioute trape a renâ, avoué dé din de cayon in pièce de lequet, é sa sa juste pa-dessu lé zinsive po rimplaci sé propre din. É sin fa qu'on pou mi medzé. É lo minton ne vin pa se croca contre lo bè de nâ. Achi adèrè lo fére de Bulle, on par de martsan de vatse que l'è n'afite po leu d'alâ dinse ti dé binde din lo défrou, ca lé vivon bin, s'amuzon gayâ. Ma sa que lé-z-a ébayi stu yâdzo, l'é lo François, qu'étè promin nemor de coteume, é que ne pipâve pa lo mo, é qu'avè l'êr de mou a son éze. Que diâble as-tu ? s'o-l-è fa lo chasseur, qu'étè de la partia. N'é rin, bourdonna lo François in se mettan la min davant la botse, comin quand on veu éternuâ. É to de lon, sa fé la mime tsouze. François feu quasi muè, ne répondè qu'in barbotin. In revenin de la fére, quand fure a Lausanne, lo dzivin tsi lé frére Emery a l'Hôtel de France, é aprì soupâ, se mettire a djuvi é carte. Alors là, je vais vous redonner quelques petits mots. Donc, djuvi, hein, jouer aux cartes, djuvi é carte. Quand on joue aux cartes, on donne les cartes, bayi lé carte. Avant de les donner, il faut les mélanger, les brassâ. Il faut copâ. Et puis, c'est ce que j'ai appris donc dans ce texte, c'est que souvent, au lieu de dire copâ, on disait tsâtra. Et puis tsâtra, c'est, au fond, c'est châtrer, mais on emploie aussi pour couper. Et puis, il y a encore, oui, voilà, je vais me remettre au patois. In revenin de la fére, quand fure a Lausanne, ah non, ça, je vous ai déjà lu, excusez-moi. L'é François que bayi, é qu'on lu brassa, sa muyè que devessè copâ é que taboussive avoué Jean-Pierre ne fazè pa atinchon o dju. É François l'è volu deur : Tsâtra ! Que l'é din ce qu'on dit quand faut copâ. Ma, il a eu de la peine, hein, à dire le mot. Ma féssin in se fossin, é a sti momin, sa lingue s'apouye contre lé din, é lé busse a frot. É ne pu deur que tâtre. Quand lé-z-ôtre vire que François cratsî sa machoire, comprirent l'afére. François, tot imbêtâ, lo-z-avouâ que l'avè on ratali, que l'étè sin que lé gravâve de devezin. Ou l'a-te atsetâ ? l'è fé Jean-Pierre. Si chi dintiste tro améritian que reste tieu, quemin on va a la gare, s'o répond. Ah, don, sa m'imbaye pa, s'o-lo fa Jean-Pierre, on dintiste tro améritian. T'a mé on ratali po devezin in anglé. É ne fu pa mô lé bayi se te ne pou pro rin deur de sorte. Lé din son tro grante. Te fô lé fére réssi. Ca t'in fô yon po parlâ in fransé. Et puis, je disais même